Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Sapi Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi na Cachó Spierto. Bon nochi. Bon nochi Beleza. Atrobe nos dos. Yes. Ok. Ja, e ora Leo Henriquez ta bin siguiente. E siguiente Siman. podcast e ta back. Ok. Yes. Pero bon nochi atrobe na programa Cachó Spierto. Kiko ta Kachó Spierto e programa? Mi ta bai splika tambe na nos guest por ta nan no a yega yu aki, por ta un pida so. Pero lokual nos ke trese ta topikonan informativo den un forma independiente. Dus ya, bo ta wak si ku nos tin sponsors pero nos no tin afiliashon ku esei. Esei ta di e e kanal aki di podcast. Pero niun hende a sponsor nos. Uh, ni gobierno, ni nos tin un minister ahora, dus pas, pasa, ni universidad. Exactly. Uh, dus ta independiente den esei. Uh, tambe uh, crítico, nos tin pregunta crítico, esei no kier ku nos kier polarisa, pero sigur nos ta fair. Nos ta hasi preguntanan fair y tambe nos ta balansa, nos ta duna hende un chance y ya hopi bia ta miho den un podcast, asina bo tin mas tempo pa hende um, elo, elo, Elaborá riba un tópiko. Oh, mi ta kibra mi um, um, boka awor. um, dikon eigenlijk, ja, nos tin dos guests. Nos bai papia awe riba um, e lei, uh, ja, eigenlijk lei pa pa mi, nos ta bisa media, pero eigenlijk pa mi mento ma comprende media no ta existi como palabra, ta medionan, pero toch nos ta decidi nos ta bisa media. Anto dikon nos tin nos minister akinan ku, uh, ja, kabi un par di luna pasá a anuncia ku ta bai bin ku un lei Tambe den mi ke sa den programa nos a mira di Gabinete Wever Croes dos nos ta mira iniciativa tambe y nos ke papia over di dje kiko ta e meta, kiko ta eigenlijk ja dikon a skohe pa un instrumento asina. Nos tin un experto den ramo di media tambe ku ta Bibi Krijkenboom. Ma bisa bon toch? Anto, uh, sí, anto un djis e ta bai uh, splika un tiki ja, kiko ta su expertisio uh, trahando na universidad, pero tambe um, ja, otro camino ma comprende. Claro, minister uh, di comunicacion, Melissa, ami, anto ja, ami ke kumsa di biaha kaba kachó spierto ta ho, nos ke pone luz riba cierto tópiconan, tópiconan ku mi ta kere ta importante tambe pa bo haya un tiki mas informacion. Semper e ta habrí tambe si tin hende ku kier reakshoná kaba. Ya awor Melissa ta wak bou di pasobra ya pasá nos no nos no a wak e, djis bisa fair. Ta tin pa vários hende ku a e pregunta a bai den bashí, pero awor nos ta wak. Sí, den nos último episode bèrdat ta tin pregunta pa nos guestnan, pero helaas mi no ta tin mi telefon sendí, I'm sorry guys, mi ta ta asina focus riba e podcast ku mi no a vòlg e preguntanan. Nos a kontestá e preguntanan despues sí. Pero awe sí mi ta on point. Si bos tin pregunta over di e tópiko aki òf pa nos guest, let us know anto ora ei nos por hasi e preguntanan. Sí, mi ke bai bèk un tiki si na e tópiko di siman pasá nos tabata Sí, bo papiando haya di reakshon over di esei? hormoon. Sí, nan a bisa ku. Toch na e falta un tiki di un depth in depth di sigur ora nos a bai over na e e e kiko ta eigenlijk influencia di cuminda cu hormones. Tambe bo tin hopi promocion over di hormone type 1, hormone type 2, mi sa kiko. Anto ya claro nos experto a bisa cu esey ta manera algo cu ya e no ta existi, bo no por come, no. Anto nos a skip un tiki, nos a bai un tiki liher, dus nos ta bai invite back pa e logra pa. Siman pasa e topico ta hopi interesante pa nos guestnan cu cu no a wak nos show siman pasa. E ta bai over di hormonen, anto e rol di hormonen den den nos curpa. Anto nos ta tin un endocrinoloog cu ta un experto den hormoon, un specialista. Anto mi ta kere ku e ròl di hormon ta asina, e ta hopi breed ku nos no ta tin sufisiente tempu pa eigenlijk elaborá riba tur kos ku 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 eigenlijk hormonnan tin effect riba dje. Manera bijvoorbeeld bèrdat nos a papia over di kiko hormonnan ta hasi ku pa misa den den tipo di kuminda, pero ta tin asina hopi mas effect di hormonen ku nos a pasa riba dje basta global. Ja, no, pero nos ta bai invité back, anto esei tambe, locual si mi haya interesante ku el a bisa ya. Nos a papia over di varios informacion ku bo ta haya riba internet, ku Google, anto el a di debunk, mi ta bisa varios, mi a bisa informacion ku nos tur ta wak, manera dus mi a bisa e dieetnan, etcetera, etcetera, kuminda, anto esei, ya, di bia mi ke bisa hopi biaha ya, bo ta Google. Aha, esei mi ta haña ta un bon inhake riba e tópiko di awe, pasobra mi bisa esei ta bai riba pa mi bisa e konsepto di misinformation i fake news. Yes. I awe nos por diskutí over di esei durante e episode aki. Sí, pero ban wak si esei ta e meta di pa bin ku un lei tambe. Ya, bon nochi un biaha mas, minister. Bon nochi. Por por ta por introdusí ya kortiku i despues di biaha nos ta bai na e tópiko. Bon nochi, danki pa e invitashon. Ya, mi nòmber ta Geoffrey Wever, mi ta minister di Asuntonan Ekonómiko, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel. Kontento di ta den boso programa i agradesido ku boso invitá mi pa nos papia riba tópiko aki. Sí, ya. Un djis nos ta bai introdusí bo, Bibi. Nos ta bai di biaha. Oké. Ainda e ora minister ta bezig ku e inisiativa di lei pa media? Nos ban pone e ta un e ta un tópiko ku nos a table ku nos a bisa nos ta kere ku e diskushon aki mester wòrdu hibá den nos komunidat i si e ta riba agenda ainda no ta asina ku e ta un ban pone un inisiativa di gobièrnu ku lo wòrdu imponí e ta e ta solamente posibel si bin un lei p'e dus pa kuminsá bo mester di aprobashon di parlamento pa logra esei. I mi ta kere vooral un tópiko asina, bo mester diálogo ku e ku e stakeholdersnan. Anto e diálogo ei ban pone den den konteksto di un mediawet segun mi den pasado no wòrdu hibá ainda. Dus ban pone e plan van aanpak no ta prepará ainda. Tin un konsepto si di un mediawet, dus un landsverordening riba e mediaraad ku a wòrdu ku bo a enkontrá. Dus ku no ta un un bo pone un dokumento ku ami a prepará òf pidi pa a prepará, pero ta algu ku mi a haya den e overdracht. Oh, di kua aña esei ta? E ta un e ta un lei ku tin basta aña kaba den den ban pone ku a wòrdu prepará. Dus lokual nos ta papia awe riba dje, ora nos papia di e kontenido, no ta kontenido ku ami a draft, e ta un kontenido di un ban pone un kaderwet ku mi a enkontrá. ku tin elementonan interesante i ku mi ta kere ku nos mester diskutí derover den den komunidat i atrobe e no ta manera ta wòrdu bisa ku gobièrnu ta bai bin ku media raad tin ideanan anto ta bisa ku mester bin un diálogo ku e stakeholdersnan pa wak den ki forma un bo pone e lei aki por ta por forma e base di esei. Pero nos no ta einan ainda. E ta un idea ku mester wòrdu dialogá ku e stakeholdersnan pa pa si nos yega einan e ta un konsepto ku ta wòrdu kargá dor di atrobe dor di tur e stakeholdersnan, dor di media, dor di komunidat i na final di dia ta Parlamento di Aruba mester aprobá e lei aki. Dus e ta bai tin su kaminda pa kano. Anto. Pero kiko ta e kontenido di e mediawet? Mi ta kere mi sa kaba kua konsepto e ta, pasobra ami tabata den un komishon na 2000 Pero prome ku bo bai esei, mi mi ta tin pregunta pasobra ora ku nan nos papiando di media wet i nos papiando di media raad. Anto mi ta kere por ta pa pa no solamente por ta pa nos nos e personanan ku nan ta e oyentenan òf esunnan ku ta wak nos, pero tambe ku hopi miembro di miembro di prensa. Eigenlijk nos sa kiko ta e diferencia na pasobra mi sa Mediaraad cu ami tin entendi, por ta mi tin cu wak bibi pa esaki. Mediaraad ta un parti di e Mediawet. So, por ta, mi no sa si por ta Bibi por splica esaki, anto ora ei mi lo kier bai bek Wel, riba eigenlijk, e eigenlijk no. pregunta pa, pa, Si bo no pa ta mind minister. minister, no. Mi kier eigenlijk sa un prome, prome cu nos ta bai na Bibi, mi ta gewoon bisa, mi ta interrumpi kico eigenlijk e ora tin riba mesa. De ora Sí, nos por oké. bai, kico ta riba Ok, mesa? laga mi Sí. splika in korto kiko ta e konsepto ku mi a enkontrá. Yes, please. Trobe, e ta un documento ku mi haya den overdracht i ku mi a studia i mi ta kere ku nos tin ku papia erover. E media, loke Melissa ta bisa ta korekto, dus bo tin dos konsepto. Un ta e mediawet, anto bo tin e mediaraad. Dus basikamente pa bo krea un mediaraad bo mester tin un kuadro legal. E kuadro legal ei no ta eksistí na e momento aki. Dus lo mester bin un mediawet, si bo ke yam'é asina, of un landsverordening op de media. Ta bin e lei ei, anto den e lei ei ta duna e outoridat na e minister di komunikashon pa richt op un mediaraad. Anto e formula ku e ta na e momento aki den e draft ta ku lo richt op un stichting. Dus un stichting, anto e stichting tin un bestuur. Anto e bestuur ei ban pone ta forma ora e mediaraad. Anto e manera kon e mediaraad aki ta operá ta regulá den e lei. Dus atrobe e ta den man di parlamento pa disidí den ki formato ban pone tin ja e verantwoordelijkheden e plichten en rechten ta bai wòrdu regulá. Anto I si mi mag di interumpí, kua medio? Kua medio den ki Sí, sentido? pasobra por ehèmpel bo tin otro leinan tambe, anto nan ta mas tantu pa televishon, pa radio, dor ku tin Sí, ban pasobra. bisa e ta e tin di haber ku e permisonan. Esaki ta medionan den den de broader sense, dus dus tambe internet etcetera. Maar na e momento aki, semper ta kere tambe, señor Henriquez a bisa ku tabata parti di un komishon den pasado, ta kere sa ku ta algu tòg di pasado, so e ta mas tantu e representantenan den e raad aki ta eigenlijk e ta konsistí di sinku persona, di kual un persona ta e voorzitter obviamente, ta un mester ta un persona onafhankelijk, E mester un hurista, ta wòrdu nombrá dor di gobièrnu. Despues bo ta bai haña bo ku kuater miembro independiente, un ta representá radio, un ta representá e geschreven pers, un ta representá segun mi televishon, anto un ta representá e konsumenten ja vereniging of belangenvereniging. Dus e idea su tras ta ku e ta un raad ku a pone amplio ku ta representá kada kada stroming. Awor aki ya kere den e mundo tempo moderno ku nos ta biba a agregá algun sektor mas ku kisas mester tambe forma parti di e mediaraad e ora. Pero ban pone riba esei mi no tin un posishon personal ainda kon splikando kon e ta hinká kon e ta prepará awor aki nan. Anto e ora bo ta wak ku Kada groep ta proponé su mesun representante. Dus ta nan ta nan ta schuif na voren e persona ku ta representá nan. Dus e geschreven pers mester ta organisá, ta nan ta bisa esaki ta nos representante den e mediaraad. Meskos ku ta konta pa radio. Dus asina e e e e draft ta na e momento aki. Ja. Nos por zoom in na den e tareanan por ta ku e raad por haya, pero mi kia introduci awor si, Bibi, pasobra si no bo no ta bai participa mas. Anto mi ta kere awor tin suficiente informacion kaba un tiki di kiko e lo bai ta. Si, toch no? Toch, Ja, oké, toch laat me oké, djis agrega por, ja, dos klaar, punto toch oké. importante. Dus, dus eigenlijk e tarea di e mediaraad Manera ta awor aki ta ku e ta konsehá e minister di komunikashon i e ta e ta konsehá e e toezichthouder di telekomunikatiezaken. Dus e tin e tin un adviserende ròl, pero tambe e ta responsabel pa establesé un journalistieke gedragscode i un reclamecode. Dus nan ta bai tin dos, nan ta bai tin dos dokumento, ku ta e reclamecode i e journalistieke gedragscode ku nan mes ta establesé. Anto pa verduidelijkheid, den e draft ku tin awor aki nan i no ta wak nada diferente, gobièrnu no tin partisipashon den esei. Dus e ta algu ku media tin kompletamente, nan ta haña e outoridat kompleto pa establesé esei i esei ta e kadersnan òf e kadernan prinsipal dentro di kual e mediaraad aki lo operá. Oké, oké. Pero Bon, ora, un pregunta si prome ke esei. Esei dus ban bisa e reclamecode i e journalistieke gedragscode aki, esaki ta den e kaderwet of esaki ta algo ku a wordo besproken awor aki nan No, ku no, lo no, wordo e ta, toegevoegd? e ta den e draft ku tei kaba tin e dos elemento. Dus segun mi tin e tres, ban pone tres tarea prinsipalnan aki, e adviseren, establesé e gedragsco, e journalistieke gedragscode i establesé e reclamecode. Anto esey ta wordo verder uitgewerkt, no? Dus ta bisa, bo pone con e ta funciona, pero e point ta cu e Mediaraad esun cu ta bay trahe y ta bay establece tambe. Dus no ta asina cu, por ehempel, e minister di comunicacion ta haya e autoridad pa keure af of keure goed. E ta nan ta stelle vast. Oké, duidelijk. Wel, bon nochi, Bibi. Ma keda manera tein, manera den silencio. Por ta por introduci bo mes, anto ja, di biaha por elabora tambe of reacciona riba locual minister a bisa. Mi nomber ta Bibi Krijkenboom. Mi ta un media scholar, of communicatie. Oh ja. English. I was planning on speaking English. That's Yeah, easier you for me. You can understand Papiamento, but you Totally. are That's why better I in started English. in Papiamento. I can speak Papiamento, but since I also teach in English and English is the academic language, that's easier, I think, for me to express myself on media. I'm a communication scholar and I have a interest, a special interest in media and journalism studies. So that is why you invited me. Thank you for that. I'm very, very honored to be here. Very interested also in what the minister is planning. Well, leave it at that. I'm teaching at the university and I have been a civil servant, policy advisor for a long time before that in Aruba and also in the Netherlands. Okay, and you did also investigation on local media in this region or in the I'm I think still researching. Yes. So perhaps you can tell us something about that, because I read a paper of you that at the time, I think it was 2017, I'm not sure, but you counted about 30 media on the island, something more or less 30. Depending on what you mean, yeah, okay. And I must say it comes and goes. Media come and go rather quickly, right? Especially if we look Yeah, into but internet and because social media. you had an amount, I was wondering how did you define what falls under media? Okay, depends. Yeah, okay, now you're. I have to tap in my Because memory. it's a very it is a question that we get all the time. Who falls under media? Who doesn't? Who's a journalist? Who That's a very isn't? good question. So that's why when I Okay, read but it, I those are was two different things, right? What media are and what journalists Okay, are. can you I'm explain going to do that? this. Yeah. Yes, this is what I'm on a mission for a years, that people are just interrupt you, always say journalism is media. And I'm just trying to say that and again and again, it is not like No, that. no. But please. That So is also why I explain, say please. that I'm interested in studying media and journalism studies. No, if I think what you mean and what I said back then is the media that I counted are the written press, for example, but also the broadcasting, so television, radio, and nowadays also internet, social media, news website on the internet count as media as well. And counting those is very difficult. Not only are they coming and going rather quickly, but I think you're absolutely right. Is Facebook a news medium, for example? And it depends on what you're watching, right? I mean, in some instances you could say yes. In others you say no because it's a social medium. So yeah, it depends on what you're looking at. If you're looking at news media, I think we end up with a division of traditional or old media, like the press, television, radio, and then new media are more, yeah, the internet and social media. And This podcast, maybe? We, yes, but also to go very far, I'm a medium in a sense as well. As soon as I broadcast or start talking in a public domain, you could call me, and then I don't mean the spiritual medium, right? No. I mean like a sender of information. Okay, but let's. Do you have a question I still? do. Yes. I do. I Because do. I'm so excited what she's I have gonna I'm almost think about forgetting the what the plan. minister said. So I please. always have questions. You know Okay, that. okay, you get one. Okay, you get one. Okay, I'll make it count. So if it's quite difficult to define then, since it comes and goes, it flows. How would that Make it difficult to make a press code of conduct for everyone? You're diving right into the details. Yeah. I'm sorry. And I said wanted to I'm gonna make it count. I know. So I only had one from her, so Yeah, okay. just like the government press. I get only one. I don't think that you are like very independent now because you're also a journalist and you just want to know. Yeah. Yeah. I No, actually, just joking. yeah, you're kind of drawing me into the details while I actually wanted to take a few steps back from what even the minister said. Go ahead. Because as a media scholar, I would say, and I must say that also my policy advisor's background and experience in government comes into play. I'm kind of missing a broader framework in the sense that for me, a media council or a media law is already a next step in a trajectory. And I like that the minister said that there needs to be a dialogue about yeah, basically everything you're going to implement or what you want to establish. But I'm very curious what a broader idea is about media policy. What is it that Aruba wants? What is that? Is it that the Aruban government or the minister wants to do with media in general in the public domain? I mean, this is about communication. This is about information. This is about a broader public value and I would say even a democratic value. So I'm really curious about that. Well, That's a good approach. I think personally, I let's say I do not have a let's say a specific wish with this new legislation, but I think that we need to have a public debate on the topic. That is the first thing I think it's important, and then I think that given the I must say that I like the idea of this council because during my campaign, I had these discussions with, I must say, out of 10 conversations that I held, nine of them were into this direction and not by my guidance, but asking what they believe is fundamentally not correct in Aruba. And this was one of the topics that came back frequently. So during the election campaign. During the election campaign and also in other conversations, but it came back always. So the way media is handling itself. So anyway, so this is something that came back many times, and in this, let's say, in this concept, it is not the government who is imposing any direction. So maybe this is not the answer you're looking for, but I am not the person, nor is the government the entity to give, let's say, a direction of or request a direction into which this, let's say, this journalistieke gedragscode should go, because it is this independent council who consists of, let's say, of the representatives of media to determine what the content should be, and as far as I could read in this draft, no way there was any, let's say, prerogative for the minister of communication. It could be anybody. It's not me. It's just the person, the function that can give, let's say, a request or direction or guidelines concerning the content. But let me interrupt about you get feedback. So bo ta haya feedback di ja, esunnan ku ta den kas, di kaya, mi ta supone kiko ta lokual nan a trese back. So what are the problems? Because normally if something is going on in the society and nobody's acting on it, for example, the commerce is not acting or the people themselves not acting, then the government mostly step in and say, "No, we have to do something with this problem." And yeah, maybe come with policy, of course, and then maybe even an instrument like a law. So, what were the problems that were mentioned? I think it's the level of providing information, being critical, and not being personal. And I think that that was the biggest concern that I received, is that there's too much personal opinion in media, and not too much, let's say, about the content. And there is a big, I'm not sure if this is the correct word, but polarization, polarisatie, division in our community, and you see that back in politics as well. And Personally, I decided when I entered the political arena that I did not want to be part of that kind of politics. So I think we should talk about the content, not necessarily about the person and about the history and about personal circumstances, but it should be brought back to the real content. And this is something that I experienced a lot during my campaign, that this is a real concern of especially a younger crowd. And therefore, I think it's a topic that we need to discuss. And again, I'm going to repeat this tonight. This is not something that I will impose. This is a public debate that we need to have. And I think these kind of debates are very important. And if the outcome is that there is no appetite, there is no, as they say in Dutch, there's no consensus about implementation, then this will not happen. But I think that this debate, in any case, should happen. And therefore, let's say when I analyze this draft, the majority of the point I liked is that there is no influence for the government. So it's not something because now I'm in this position, but maybe in 2 months I'm not. And there are many things in, let's say, even when campaigning, for instance, it is almost impossible for a new politician with no public presence, as myself. I was unknown before politics. Nobody knew me, and I didn't have any access to, let's say, not media, but to radio programs, etc. Everything had to be paid for, whereas other politicians had daily and frequent access, and that's also not a fair level playing field. So But even though we do have to go in that, but you have a question because I see you like Yeah, I your, do. your finger I do. again. Yes, Yeah, I you know. do that. Yeah, I know. You know me by now. Yeah, doesn't matter. I do have a question because the minister keeps stating that it's not the government's prerogative to actually give the content. But I do have questions because media policy entails more than just a council. So, for example, the role of the government is to make TV and radio accessible, information accessible to everyone. That is the role of the government. Maybe you It's can also elaborate on that. Yeah, but it's also the role to protect and maintain freedom of press. So that has to be defined. It's not only the council. So it's a list of things that has to come into the media web, into the media policy. Media law. Yeah. Media law. Yes. I'm sorry, Regulations, yeah. I'm switching. Yeah, no, we got. And maybe you can elaborate on that Yeah, also? I also was wondering because I would say that for me, a media law and a media council are instruments down the road and along the way. But first, I think it's necessary to start a dialogue indeed about what is it that we want in this society? How do we want to give information, share information, share? I mean, the government is one of the biggest information or knowledge providers in this society about a lot of topics that are of interest to the public. And the media, in that sense, I think are, quote unquote, I don't want to be disrespectful, sorry. No, you can Ah. just But say they are an say it. instrument, right? Yes, in they that are an sense, instrument, they're yeah. a channel for messages. And how is it on Aruba? Because of course we heard that it's not about the content mostly, but it's personal. I think attacks a lot of times in the media, and it's also we know that are a lot of biased media. But what? How do you see it? I think that the government can play a role to facilitate a different atmosphere in society, and that will take time. That is not something, and that has nothing to do with personal attacks. I mean, I know that those happen, and that there's not always fair and unbiased, objective news coverage. But I think there are several things, and you talked about problems. But I think, do we have a atmosphere? Do we have a dialogue? Do we talk about media? Do we talk about how we want to be communicating with each other in this society? I don't think that we ever talk about that. If we talk about media, it's always about problems, about and the polarization, the bias, the the lack of quality, But I think if you open the dialogue, you should, I think, humble me, open a broader. So what should we talk about then? I For would say example? Now for me also, for example, the public is very important. They're consumers of news, right? They're consumers of information. Are they critical? Are they educated in what media should do or in what they want to consume? I think I don't know in how far we're along that dialogue, but I do know the fact that the people do express the feelings that some things are not right, that they do know that there's something missing in how we as press and media, how we as a whole for the island, how we publish, how we cover a story. So I don't think they we've actually, you're right. I don't think we've ever had this dialogue of what journalism actually is and what's defined, what's quality, what's misinformation, what is fake, what is not fake. How do you qualify something that is factual or not factual? What is an opinion? I don't think we've ever had that dialogue, but I do feel that the public has a hunger for something better, better than what we have now. Oh. I don't know if in your studies you've seen this. I agree with you. I was a bit too harsh in that respect. But what I also think is that consumers can have a voice, right? And are can, as we say often, they can vote with their feet. They can walk away from a medium that they don't like. That's true. Do they do that? But that's why I was interested. For example, you also heard the proposition to come with a foundation, so stichting, fundashon, unda tambe tin, dus e konsumidónan tin un ròl den dje, esei ta e, no, esei ta e proposishon, no? Dus e ora tambe tin un ròl den dje, anto nan tambe konsehá, ja, den kaso ku gobièrnu, pero por ta, mi no sa si, sei so, Entonses, di lo kual mi ta komprondé ku bon, esaki ta algu ku ta media ku media, no? No, ja, Dus, dus na final di dia, ta media ta disidí, un hende, por ehèmpel, si un journalista hasi algu, whatever, si tin un artíkulo ku el a publiká òf un interview, anto un persona ta sinti ku e no a kumpli ku e journalistieke gedragscode, e ta entregá un keho, por ehèmpel, na e mediaraad. E mediaraad e un ku ta handle e situashon. Dus atrobe gobièrnu no tin ningun partisipashon den esei, ta media mes ta establesé kiko ta e kiko nan ta aseptabel. I por ehèmpel, ora bo ta papia di ja, un tipo di un gedragscode, bo ta wak den tur beroep, bo ta wak, por ehèmpel, mi profeshon ta abogasia, nos ta tin lijnen pa tene nos mes na dje, mes ku kultura siudadano, pero tambe nos tin gedragscode. Gedragscode ku ta válido solamente entre abogado. Dus ora No, ora mi manda un karta komo abogado, bo no por share, un bisa bo ta confraterneel. Si bo hasi toch, mi hiba bo raad van toezicht, dan moet hij een berisping sobre bo no ta un collegiale of no ta sigui gedragsregelen voor advocatuur. Dit is een vergelijking ku de Un tiki si, mi ke interumpí si un tiki, so manera nos a papia di dje mi ta den komishon, pero mi sa un tiki, wak, nos tin, klaro, nos tin na, por ehèmpel, Hulanda, nos tin algu asina, na, di kon nan a hasié, anto, pensei mi toch mi ke bisa pa mi, e ta hopi difísil pa kompará, paso un tin di haber ku algu ku ta asina haltu den konstitushon, ku ta tin di realidat klaro ku nos libertat di ekspreshon. Anto pensei bo tin hopi biaha un toetsing achteraf, ku ta hopi, e ta biaha tin biaha ta fastioso, pero pensei bo no ta hay un toetsing adelantá i sigur no for di gobièrnu, paso si no ya kaba bo ta bai den e parti di sensura. Dus esei ta un kos pensei bo tin hopi biaha. Pero por ehèmpel na Hulanda bo tin un, anto nos no ta yama mediaraad, pero nos tin journalistieke raad, pero di kon nan hasié, paso e ta un laagdrempelig, tambe un geschillenachtige commissie, ja, nos no sa e palabra akinan, pero e ora bo no mester tin, ja, bo no mester paga hopi gasto of e no ta asina largu, o, pero e advies door ku traha nan, e konseho no ta bindend. Anto kiko ta pasando, net awo, wak antes mi ta bisa, e ta manera un instituto, un outoridat hasta, ku e medionan, ban bisa asina, e medionan, paso esei ta hopi biaha, tambe ta toka no solamente prensa, medionan ta kompania ku tin hopi biaha un interes su tras komersial, Nan tabata echt tuma e e e e ban bisa e e consehonan ya hopi serio. Pero m'a wak m'a m'a sigui den transcurso di añanan y mi ta mira hopi bia cu y nos no ta papiando di manera medionan cu awo a lanta pero por ehempel un NRC caba cu ta bisa no nos no ta wari cu cune. Dus eynan caba bo ta wak cu instrumento no ta manera bay unda bo kier. Mi no sa si mas hende kier papia over di e rol di, ja, esaki eigenlijk como Ja, bo sa, mane loke kehonan, no? Nos ta papiando specificamente di consumonan. Si, mi kier, aha, mi kier a bai back loke minister a bisa over di bijvoorbeeld cu e e mediaraad aki lo mester handel keho. Pero ora ei mi ta pensa nan lo mester tin eigenlijk richtlijnen kon nan tin ku toetsen. Pasobra mi ta pensa, pasobra mi a vergelijk den region, bèrdat no tin hopi mediawetten den region, loke si tin, tin hopi asosiashon pa misa journalistieke Organisashonnan. Organisashonnan. Belangennan ku tin, ku tin gedragscodes, ku tin code of conduct. Dus ban bisa a nan bèrdat i si bo ta miembro di e asosiashon òf organisatie e ora ei bèrdat nan ta nan ta nan tin nan richtlijn. Pero ban bisa si mi wak e e mediawet di Hulanda tin diferente parti den e mediawet, bijvoorbeeld bescherming di menor di edat. Mane a seta un voorbeeld si bo hasi un keho aan de hand di e mediawet ei bo por ban bisa bai toetsen. Dus ban bisa e mediawet tin ku ensera hopi mas ku djis e council. Anto ora mi ta bai bek na e pregunta kon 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 nos ta bai bepal esei? No, esei ta mi ta kere e ta un punto hopi valido pero mi ta kere prome tok mi mester mi rato bek na loke señor Henriquez of loke mi a comprende di di Por bisa Sharina. Sharina ta ku pero bon nos tin nos tin nos tin libertad di prensa nos tin e derecho pa libertad di expresion esaki nan ta ancra den nos constitucion nan ta basa riba tratadonan internacional dus Ni ku un gobierno kier, ami absolutamente no no ta pensa esei, pero si un gobierno lo desea mes pa limita esei, e ta un lei ban pone ku ta inkonstitushonal. Dus ban pone nos tin e kader ei pa proteha e libertat di ekspreshon ban pone den tur sentido. Nos ta nos ta un esei ta hasi nos fuerte, nos tin protekshon te Den Haag, nos por bai Korte Europeo di di Derecho Humano, nos ta nos ta kompletamente huridikamente proteha. Dus esei mi ta kere na ningun momento ta bai ta un issue. Tur cual, tur locual cu worde presenta ta completamente compliant cu esey. Dus esey mi ta kier toch mester worde bisa, pasobra tin hende nan ta bisa ya aki ta en contra di absolutamente cu no. Dus esey ta prome. Anto ora over di locual Melissa ta bisa si e kaders-nan mester ta miho defini, wak esaki ta partinan di diálogo ei ku tin ku tuma lugá. Wak, ami no ta un eksperto di media i no ta pretendé esei tampoko. Mi ta djis bisa esaki ta un tópiko nos tin ku nos tin ku bai nos tin ku bai hasi públiko. Awor si ta bai bin input, bisa no tin si kosnan ku mester ta definí den e lei ku ta pasa dor di un toets di parlamento, di Raad van Advies. Esei nos mester pa protehá e, ban pone, e libertat di ekspreshon, si bo ke yama asina, òf e persvrijheid, so be it. Ban pone, idea tampoko no ta ku un grupo elitario ta bai determiná kiko pa wòrdu, e kos ei mester tin tur su, tur su checks and balances nan. So Ja, hopi, don't, so hopi don't duidelijk. get, so don't get me wrong. Mi ke men, e kos ki ta mester ta kompletamente internacionalmente aceptabel y e no por tin ningun caminda espacio pa limita e derecho di expresion, e meningsuiting, e persvrijheid. Pasobra ya esey ta locual ta haci un pais, bo pone ya e fundeshi di un pais. Correcto, correcto. No, hopi duidelijk. Anto, Mi kier agrega un punto toch tambe cu manera cu no ta solamente esey. Mira, por ehempel, un punto cu mi ta kier tambe ta importante ta e manera con Kon polítikonan ta haya espasio pa, por ehèmpel, trese nan puntonan dilanti. Manera, por ehèmpel. Politieke zendtijd. So, politieke zendtijd. No, ku por ehèmpel den e lei aki bo ta bo ta haya esei tambe. Dus ku por ehèmpel tur partido ta haya su espasio pa trese su puntonan padilanti. Anto manera awor aki esei ta hopi limitá. Pero esei no ta den e lei kaba. Si. Sorry. Esey no ta den e ley caba cu nos Si, tin? e ta den ley caba. E ta den nos Formalmente, si. televisieverordening. Ja, ja. Juist. Si, pero, Ja. pero, Pero, pero ja. televisieverordening, anto Ja. ta bisa e ta Radio en bisa- televisieverordening. Pero e no ta wordo, ban pone, e no ta wordo usa, no? Di manera awor ki den e discussie aki, mane, bo ta wak esey tambe, anto den e mediaraad tin por ehempel un espacio pa esey tambe cu tin mas espacio pa partidonan por tur hende haya un fair chance tambe. Juist den e kuadro di duna informashon. So awor e papia di ku gobièrnu tin un ròl hopi importante, gobièrnu tin un ròl sumamente importante pa trese informashon i nos ta, mi ta skucha, mi pone awor aki den mi funshon diferente kehonan tin ora di di politikonan ku ta bisa ku no tin no tin espasio pa duna. Dus politiconan cu no tin acceso na media, tu bisa nan no por trece nan posicion padilanti. Anto ora mi ta bisa, mane esaki ta un punto cu por ehempel mi ta bisa ta algo tambe cu ta wordo meegenomen. Ta bisa nan tambe mester tin espacio, mes cu gobierno tin obligacion, no obligacion pa duna informacion, ma tin e Landsverordening Openbaarheid van Bestuur. Nos ta suppose di duna transparencia completo di cual ta wordo haci, anto e mester wordo duna na un forma uniforme, anto pa tur hende por pick it up, anto analisa y haci nan trabou cune. Ja, mi ta comprende. Pero nos tin, mi ta bisa, ano ta papia over di experto, nos tin un media expert aki, na? Por, Yeah, e por what haya duna, actually you can do free Yeah. advice here on the policy. So what would you suggest? What Yeah. I was wondering, because I think we're talking about the media landscape as it is a status quo, but what we have on Aruba are only commercial media. So it's only one corner of the whole spectrum of media that could be available in a country. And I think if the government has a place where it can support, it can facilitate broader spectrum of media, and then I'm thinking about community media and a public broadcaster, for example, that will broaden the scope of media, because now we're talking only about the existing media and issues there, right? But there are other ways of sending messages for a government, and I think I wouldn't focus so much on only solving what's wrong now. I would also kind of try to broaden the scope and see what is possible in a broader sense. Yeah, that Does that like make you, sense? Yes, like for example, you have, I mean, the why you have, for example, di con nos tin leynan eigenlijk na Hulanda di manera nos ta papiando di ley di media, pero tambe un publiek bestel, dus bo tin manera medionan cu ta wordo paga por medio di belasting. Di con esey awor pasobra traha nan tambe, dus ja, mi ta den di con a traha, pasobra netamente nan sa cu e medionan comercial nan no ta bay bin cu contenido, por ehempel, ban bisa levensbeschouwing, cual ta algo cu ta importante, pero comercialmente no ta interesante, dus nan no ta bay haci. Otro parti ta, por ehempel, pesey bo tin journal, hopi hende por ta critico, pero nan tin un keihard, laat me zeggen, duro, duro den ley, cu nan mes ta independiente. Anto, dus bo por keha as te sei di con, nan ta bisa mester di con eta den e ora den e publiek bestel pasobra e nan e ora nan tin e tarea pasobra ja e parti com omroep comercial, dus de compagnie comercial, ja, nan no tin eigenlijk e, ja, e harde criteria e. Tambe bo tin por ehempel informacion, berdad, di gobierno, pero nos no ta distingui aki nan entre. Anto pesey mi tambe un tiki riba e parti cu minister a bisa di atakenan personal. Hopi aki nan ban bisa informacion publico, dus di gobierno, ta wordo politisa. Mi kiermen ta un minister ta bin cu un conferencia di prensa unda e ta anuncia, por ehempel, ban bisa tur e medidanan di corona. Na, por ehempel, Hulanda, bo ta hasi tambe, bo wak, pero etc. Den cuadro di calamidad. Hopi di informacion tambe via nos yama publiekscommunicatiekanalen. Anto kies e menta ku bo ta trece mas objetivo eigenlijk informacion, dus mas hecho, facts nan base na publico, sin cu bo ta mira eigenlijk un cara di un, ban bisa, un gobierno cu su partidonan of un minister. Di con bo ta hasi esey, meneer Pasbus 51, maar traha nan di con bo ta hasi esey, paso bo kier cu e gobierno no ta un gabinete of un minister, pero e gobierno ta pa Tur hende, anto bo kier ku tur hende tambe tòg tin konfiansa den sierto informashon manera importante, paspòrt tambe, dus m'a bisa corona tur etcetera. Anto esei mi ta kere, mi ta kere ta algo ku ya mi no sa kon abo ta wak ku bo ta mira akinan esei tur ta bruhashon komershal, politieke informatie, tur ta bruhá. Ta bèrdat, ta bèrdat, that's true. And I think yeah, by evita esei, you have to broaden the system and you have to have other instruments as well. And only a media council or a media law will not stimulate a broader perspective on media and on communication. And I think what you are mentioning is the difference between government communication, government information, and media policy, law, council, whatever we come up with. I wanted to trace back because what I miss in this discussion a little bit is the contribution of the profession itself. And that will be a difficult one because it is not one profession. It's really not only the different media. I mean, we just talked about it and Melissa asked about it. But also they come from different angles. They come from different backgrounds, ideas, why they are in media. I mean, so how do you bring that all together in representatives, for example, in such a council? And I would really be interested, and basically I'm asking the journalist at the table this question. How would you see that? Do you think that is viable? I, first of all, I quite agree with you in the sense that not only the policy or the council, but we the role of the government is to give information, but it's also to safeguard freedom of press, but also diversity and quality of the media and information. Media professionals, let's say, but talk about that. Okay, Maybe. We'll just say media professionals. Yes. And in this way, a national broadcasting, public broadcasting is essential. That is true. But also thinking about this, how we're talking about the landscape right now, but what I do miss, for example, a problem that we have not only on this island, but actually in the whole region, is people who actually hoog, ja, hoog opgeleid, High skilled. Who are actually skilled to this profession. Yeah, but I will answer your question because her her question Yeah, was but no, I sorry, didn't sorry. finish. No, I will shut. And I do feel that there is a need to to improve this to and from the government there could be funding to actually let journalists and people of the press actually form a better education, because nowadays what we see, or I'm just gonna say it for myself, what I see is, "Do you have a camera? Become a journalist." And I have so many issues with that. You have no idea. I'm not even going to talk about that. But the fact that right now it is a problem, and I've seen it in my previous job, trying to hire journalists. It's difficult. It's difficult to find people who can deliver independent news, who knows. For example, in my previous job, mi tabata traha na un krant. Anto anos, e tempo ei, anos tabata volg Code van Bordeaux, ku ta e esun di Hulanda. Dus nos tin Ah ja, internationaliteit. Si. Si. Ja. Dus ora ei anos tabata volg nos mesun code of conduct. Pero i mi sa ku diferente media akinan tambe ta volg esei. Pero no ta tur. So ora ei kon pa bai hasi esei pa tur hende. No, pero e problema, Mi no laga mi sa. bisa, ami ta bisa e problema, anto mi ta kontestá bo niun biaha, bo ta bai haya den e fundashon ei of kualke raad, un representante di medio akinan, pasobra e medio akinan ta kompanianan ku tin otro interes. Tin medionan gewoon, nan tin, nan ta worde pagá door di oponentenan polítiko, nos sa di dje. E geldstroom mi sa tambe, tin, tin por ehèmpel ainda e ta andando, plaka ku por ehèmpel fractiemedewerkers ta haya, e ta bai na periodistanan. Nan ta bisa nan ta periodistanan, dus nos sa esei. Bo nunka bo ta haya un consensus pasobra e e meta di e medionan mi ta bisa ta no ta pa informa publico. E ta e tin e ta pa juist netamente crea ban bisa gewoon oposicion nan ta haci. Dus nunca bo ta bai haya un p'esey den pasado mi sa cuanto asociacion nos a purba dilanta e no ta bai funciona. Ami tambe ta purbando di haci diferente pero mi sa mi mi ta haci un intento pero mi sa mi no ta bai logra pasobra e e e ban bisa e forsanan tras di cierto medionan No tin nada di haber pa ta ban bisa un medio manera nos kier. Y nos mester tene cuenta cu esey. Pero esey no ta malo, no, como gobierno mi ta sugeri si, ok, bay wak e ora si nan ta bin cu algo, si e ta den cuadro di ley existente, por ehempel, privacy, ley di privacidad ainda ta anticua, etcetera, of por ehempel, copyright, etcetera. Dus bo tin, of defamacion por ehempel, tin tin esei, pero nunca bo ta bai gara nan hunto. Ami nunca ta bisa tampoco, anto ni mi kier awor mi ta representantenan di, anke como a sinta den e e e conversacionnan di formacion, mi ta mi ta djis un intermediar por ta un tiko di informacion, pasobra hopi biaha tin di haber cu falta di conocemento di bandanan di gobierno, pero di banda di medio. Pero nunca. Ma nos a haci asina hopi intento, nos a, anto esey tabata mi kier bisa ora mi tabata den comision di e ley pasobra gobierno hopi biaha ta bin, e tempo ey tabata e gabinete Nel Oduber, mi a sinta den comision hunto cu Emile Kelkboom, mi ta acorda un otro persona mas, anto e tabata worde facilita na DW, DTZ. DTZ. Anto Nan a copia letterlijk, anto por ta ainda, por ta esei ta e concepto, e ley di Hulanda, cual ta asina grandi. Dus, ja, bo no ta bay logra esei, paso sowieso pa placa y etcetera, pero tin varios aspecto den dje cu nos a mira cu ta ta toca eigenlijk cu libertad di prensa y p'esei pa, p'esei mi ta ta den comision, Mi ta bisa letterlijk, mi no ta ta boycott e intento ei, pero mi ta tin miedo pasobra e e intencion tabata di gabinete e tempo ei tambe, pasobra nan nan tabatin e problema manera e mesun problema. Anto mi a bisa ya, pero ami ke wak e ora kiko e ta. Anto e ora nos ta dicidi, no, nos ta bai haci un un symposium na universidad, nos a organisa pa haya dus e stakeholdersnan. Dus nos a purba si. Anto, pero ki a pasa? Tur hende ta bin. Anto, bo por bisa, aha, consumidor a bin, parte di misa kiko, esiki, tur a bin, menos un grupo grandi atrobe di, di ban bisa prensa medionan. E mesun, y mi ta bai menciona nan, pasobra ami no tin miedo. E ta e mesun 24 ora, mas noticia mi ta bisa, awe 24 nan, Aruba Native, Nan tin nan publico, pero nan no ta bin den e conversacion aki. Nos a purba un biaha cu e Media Lab di UNESCO. 2017, ja. Si, si mi ta bisa, Oké. atrobe e mesun, pa no, Mi pa, ta- pa no, no, no. deskundigheid, Si, si, si. pa Si, si, si. deskundigheid, nos, nos haya full e cos paga di UNESCO y e Media Lab tabata el pa duna nos tambe esunnan cu no tabatin e, e skills na manera bisa, no bay un school di periodismo. Anto ken no a bin? Esun ku netamente awo tambe ta esun ku no ta hasi nan trabou bon. Okay. What I really Dus, liked in anto that, awo mi ta yeah, bai, anto awo mi ta bai sê, pero e ta na, bo no ta bai, sorry minister, mi no Pero- kier bai tambe, bo por envolvi nan, pero na final nan ta bai keda distansia nan mes atrobe, Pero mi pasobra no nan kier ta, ta afó. mi no ta full eens ku bo den esaki. Okay. Paso, Sí, esei a pasa asina ei, pero awor aki nos ta pañando di awo. Anto loke ami ta wak awo, mi no ta te e tempo ei, e ta ta net prome ku mi a bin bek, which mi ta hasta hopi jammer pasobra mi kier ta ei bay. E ta ta super leuk. I heard. Pero awor aki nan, Awor ki nan trobe bo ta eigenlijk ban bisa un intermediar. Nos ta tin un ban bisa un stakeholders meeting unda ku mi a wak manera bo bisa sierto nombernan mi a wak hende di 24 ora mi a wak hende di mas notisia. Sí, den e grupo di WhatsApp. Sí, den e grupo di WhatsApp pero tambe ora ku nos ta tin un meeting prome ku Nos delegatie of ban bisa un par di hende den prensa a bai papia ku e formashon di kabinete. Pa mi esei ta effect pasobra mi sa, mi sa e history ku. Un grupo grandi paso mi tambe yega maki mei tempo ku segun mi minister Andin Bikker tambe a pidi pa prensa pa tin un dialogo ku prensa over di kon komunikatie ta bai entre hustisia. I einan tambe bèrdat un grupo grandi no a bai. Pero ta tin otro faktornan ta ta gande ku nos no ta bai papia dje sèu. Pero e fact ku awor aki nan ku nos ta tin e meeting aki nan si a show up pa at least tende pa mi esei ta ta duna mi hoop ku por ta wak por ta Porque ku no den ta bai. WhatsApp group. Si pero den meeting tambe nan ta ta tei. Anto Pero e fact ku si pero e fact ku nan a show up pa mi tabata un forma di hoop. I'm sorry, den No, esei no, mi no. ta mi ta hopeful. No, mi ta 2006, mi, Mi mi ta, sa, mi ta mi ta bisa. comprende bo, pero Pasobra, pa mi ja. e pa mi e ta un diferencia entre ban bisa con e añanan anterior nan lo a gewoon no show up. Pero e biaha aki nan actually bini pa bin tende kiko kiko ta e intencion. Y di e e conversation aki mi por a sinti berdad cu ban bisa e falta di diaglo entre gobierno y prensa ta pone cu hopi hende di prensa ta pensa mesora nan no ni sa kico e ta encera, pero ya caba e ta e ta un atake riba libertad di prensa y e ta bay ta censur. Plus tin un hidden agenda of course, pasobra ey bo ta tast nan pocket. Pasobra zekermente si bo tin diferente regulation bo ta bay pone cu nan no ta bay haya inkomsten. Dus e ta e ta e ta two way, pero mi por Prome, reparar prome cu nos ta ta bai na falta di minister. informacion. No, mi ta, prome nos ta bai minister, pasobra mi ta wak kia reacciona, pero mi Ok. kia bisa si un cos, by the way, mi ta un firm believer den libertad di prensa, mi ta mira si tin cierto hende den e medionan cu mi a menciona, cu si tambe nan ta kere den libertad di prensa, pero nan tin un doño riba nan. Anto e nan hopi bia. Dus ami no ta bisa tur ta malo. Esun ku mi a menshoná, mi no ta bisa ku tur ta malo, no ta hasi trabou bon. Tin biaha nan ta hasi mihó ku otro, pero tin ku ta ègt ta serio den nan trabou, pero na final ta e doño kier sierto. Dus mi no ta bisa ku nan no kier porta korpelá. Pero mi no ta bisa tampoko ku mi ta manera negativo asina. Mi ta bisa gewoon pa haya nan huntu den un fundashon ainda ku unda nos kier bai. Sorry mi ta bisa den esei si mi ta hopi realistico ami no ta kere ta bay. Ami ta kere nos tin cuminsa Pero mester purba si. Mi ta kere nos tin cuminsa ke prome stap paso pa yega na esei ainda nos no ni yega na eigenlijk sinta hunto anto wak kiko ta bay ta pero ya. Esei ta esei eigenlijk ta mi ta kere ta e parti mas importante ta e dialogo anto loke Sharina ta bisa dus con el a bay den pasado ya hopi bia cambionan grandi ta tuma tempo. Anto mi ta kere ku no ta pasobra, naturalmente ku tur respet, no ta pasobra e no a funshoná den pasado, esei ke menos tin ku stòp di purba, anto stòp di papia erover. Mi no ta pretendé tampoko ku e lei aki ta, mi no a bisa niun momento ke ta bai bin di e forma aki, mi ta bisa ku pa kuminsá mester tin un diálogo, ta bai tin mester partisipashon di tur e stakeholdersnan i nos mester bai tin aprobashon di parlamento. Dus e no ta algu ku nos por leg op, e ta algu ku ta bai nifiká ku ègt tur hende mester come together pa e kos ki por pasa. Anto atrobe e no mester pasa tampoko den e konsepto ku mi a kabi describe. Esei ta e konsepto ku mi a enkontrá. E ta e ta e ta full habrí pa pa por ta e por wòrdu aangenomen den un forma mas, mas soft, mas beperkt i poko poko bo ta traha riba dje i Por ta den tantu aña bo ta bisa, ey awor nos tin un full fledged mediaraad ku ta karga ku aprobashon di tur hende. Dus e e ta bai mester su tempo i su dialogo i pero mi no ta kere si pasobra den pasado e no bai bon i den momento aki e ta hay hopi oposishon, bo pone no solamente di otro politikonan pero di diferente medionan tambe ku nos no por papia erover. Mi sa ku mi ta mi a hay hopi kritika, lo mi bai sigui hay kritika erover, pero no ta p'esei nos no mester papia erover. A asumí un trabou, anto esaki ta parti di e trabou aki, ta parti di e kartera aki i mi ta kere nos tin ku papia erover. Anto ya, mi tin ku mi ta bolbe bisa ami ningun momento lo imponé nada, pero si mi ta kere ku we need to have this discussion, anto it's healthy to have this discussion on a national level. Anto mi ta hopi contento pa scucha input cu boso dunando. Mi ta kere wak por ehempel, just pa haci un analogia, e desde cu mi a bira minister e mi pone e presion tabata riba e parti di economia, pasobra nos tur sa unda nos ta para y enanan mi pone 90 por of 95% di mi tempo ta bay den esey pasobra nos tin cu nos tin trabounan grandi pa haci eynan y nos no yega ainda na mi pone e parti inhoudelijk di e topico aki, pero e ta riba agenda pa nos. Kuminsá habri e diálogo, anto buska un plataforma nashonal kaminda nos por hiba e diálogo tambe. Anto skucha di tur hende. Ami mes, tòg mi ke bisa esei si mi mes tin hopi bon relatie ku media. Dus mi ta habrí pa tur medio di komunikashon, pa papia ku tur medio di komunikashon i mi ta kere ku nan por Dus ta. Minister no ta bai aansluit aan na e boycott di e tres otro ministernan? Mi ta djis puntra un rato si, pasobra tin esei si awor. No, wak, mi ta kere wak, ami mi ta mi ta desde un inicio bo pone mi tawata tin un bon relatie ku medio di komunikashon, mi kier mantene esei, mi ta kere komo minister di komunikashon mi souiso mi mester hasi esei i mi ta kere ta hopi importante pa nos duna informashon i ya lo mi kier mi ta bay kontinua ku esei tambe i ya mi ta kere tin tin ora bo tin e pechi por ta politico e pa i pero tambe e parti di gobernante anto esei ta dos kos tòg diferente. Dus por ta komo politico por ta bo ke hasi sierto kos òf sierto ekspreshonnan pero komo gobernante bo tin kon sierto obligashonnan. Anto por ehèmpel den kuadro aki mi ta referí na e Landsverordening Openbaarheid van Bestuur ku ta bisa ku nos mester ta transparente lokual nos ta hasi, dus nos mester komuniká ku ku komunidat, anto komunidat ta wòrdu informá atraves di e medionan, dus nos tin pa hasi esei. Nos Pero tin toch un pregunta chikito, anto e por ta grandi si, pero kon minister ta haya e ora ku tin tres minister den e gabinete aki ku no ta anda mas ku 24 ora? Wèl, mi ta kere, pa kuminsá mi ta kere kada den e kaso aki Kada hende tin nan manera kon nan ta nan ta adresá e e tópiko. Ami ta otro manera mi a bisa awor, ami ta habrí pa papia ku tur medio di komunikashon. E ta un desishon personal di mi i mi lo sigui ku esei tambe pasobra mi ta kere den polítika kada hende tin su mesun ministeriële verantwoordelijkheid i su politieke verantwoordelijkheid i ami ta vul in di e forma aki. Dus Si nan tin nan motibonan wak, e no ta pa ami pa bai den e motibonan, ta nifiká ku mi tin ku bai wak kiko wòrdu bisá, mi tin ku bai duna balor na loke wòrdu bisá i kiko e relatie ta entre nan. Ami no tin relatie, mi no tin, ban pone un un relashon di konflikto ku media, mi ta trobe, mi ta kere den duna informashon i. Pero en general, ban bisa en general, si ministernan Ban bisa ku awor ta tres, si por ehèmpel tin sinku en general, ban bisa, ban papia gewoon en general, ku ministernan ta boikot un un medio di komunikashon. Esei ta un tendensia ku bo ta kere ta bon pa Aruba unda nos ta bayendo den nos demokrasia, ekspreshon, etcetera? No, mi ta kere pa mi no hinka mi mes den un kaminda ku mi no No, por mi ta sali for komprende, dje. pero E ta un djis, pregunta, ja. e un pregunta tòg lastig, pero mi ta kere si ku Den e konteksto ei, mi ta kere mester buska un manera ku bo ta overkome e impasse ei. Dus mi ta kere bo tin ku bo tin ku wak e e obligashonnan ku bo tin komo mandatario i tambe e responsabilidatnan ku bo tin komo prensa. Anto mi ta kere eseinan mester bai man den man huntu pa esaki por kana na un forma bo pone akseptabel. I atrobe ami no ta sinti mi e persona pa bai husga ningun di nan pasobra significa ku mi tin ku bai den e detaye di e di e diskushon ku tin entre nan. Anto esei mi ta ya eigenlijk na e momento aki mi no kier hasi. Mi ta kier si ku ku nos mester trata ku respet ku otro i p'esei mi ta haya e topiko di media asina importante pasobra i mi a kuminsá bisando esei ku Den mi campaña mi a scucha esei asina hopi, pero tambe pa e nivel di politica en general, con nos ta papia cu otro den parlamento. Eseinan tambe ta parti di esaki, pasobra mi mi ta refuse pa bai den den e e tipo di, bo pone discussions na ei, pa nos bai den pasado, pa nos bai personal, ta kere nos tin bai bek na e contenido. Ja, Bibi, bo kier reacciona? No, mi, mi, no, mi sa nos tin, nos prome toch nos tin un guest, dus hopi tempo sin, sin bisa algo, pero bo kier reacciona riba diferente, so. Oh, I heard so much, and I think there are there are a few things that I really like what the minister said, the, the dialogue, the openness, but I think before we go into let's say, strategies or tools like a media law or a media council, I would say look at the context. And now we're taking kind of strategies or tools from, from bigger countries, from bigger democracies. Does that fit here in Aruba? I mean, Aruba has, has a unique constellation. It's a very small country. We have only one level of government. If you look, for example, to the Netherlands, and that is why I would urge some caution to copy paste anything basically. But you have an example from Curacao. You said they tried it in Curacao. Well, no, they they oh. did not try. The minister, I think it was traffic and Vervoer en something. Minister Leeflang in 2005 y 2007. She introduced, well, she imposed, I can't use that word. She imposed a code of conduct for the media, basically for journalists. And 2 years later, she came up with a draft law. And that got so criticized. Not, it didn't go through. I don't So even that's think not that it a was good in parliament. Example. No, because I think, and it was also, I think, based on very much based on Dutch examples, and I think these island, small island communities are wired differently, and I think we really should open up that dialogue before we even come up with, "Here we have a draft of whatever." I mean, you can discuss it. I know that in a lot of these kind of context, what they do is they come up with, for example, scenario planning. They go into different scenarios, what would work or what could work in a certain country. And I think that is maybe a healthier way than try to adapt or adopt tools and strategies from abroad. I don't say that you have to reinvent the wheel. Of course, you can look into different countries, and we could also, yeah, study small other small islands. For example, Iceland, Malta are often, they're a little bit bigger than Aruba, but are often used as, yeah, maybe kind of role models or maybe closer to our context as well. Okay, Yes. I Yeah, have a I see question. Melissa. I have a question on that. Yeah. But actually, nos tin un pregunta for di un persona ku ta volg nos. Ken ta? Oh, mi tin ku bisa nòmber? Nou ja, ja, nou toch ik toch riba Facebook, dus. Ja, di Melissa. Bon nochi. Bon nochi, Melissa Gomez. Tin un pregunta pa minister. Pero kiko minister ta opiná di e aktitut di minister su tres koleganan minister? E kontesta ei nos ke sa. Mi ta kere mi, Dus dat eigenlijk ja, wat mi ik- ta kere mi kontestá awor dor di bisa ku pa mi por pa pone un opinion, mi tin ku wak ta eksaktamente kiko ta e background di e disputa ku tin entre nan i tambe formulá un opinion riba esei. Anto mi, pa mi kontestá esei, mi tin ku tuma side, no por gewoon disidí ku no, na mi no ta hinka mi mes den e discussion ei. Ami trobe ami ta habrí pa papia ku tur medio di komunikashon i mi ta kere ku komo gobièrnu nos tin obligashon pa hasi esei tambe. Pero Pero minister tambe buska un solushon aktivo awo pa esaki? Buska un solushon Si, si, as in the parties. Are you going to, yeah? Mi ta kere full effort aki, anto effort ku pone ora nos hibele e tambe kontribuí na e tipo di polarisashon ei ta, òf evitá òf minimalisá e tipo di polarisashon ei tambe. Pasobra sin pone sin komuniká ku otro, sin papia ku otro, kiko nos expect di otro pa nos por tin un mihó relashon down the line, nos no ta bai logra esei. Dus semper ta kere ku e diálogo tambe ta hopi importante. Anto, semper ta bolbe bisa, pa mi absolutamente no ta nesesario pa e lei aki pasa. Si e lei aki no pasa, manera ku e kaso na Kòrsou, lo mi no konsiderá esei komo un pèrdida di kara òf algu asina, absolutamente ku no. E ta, loke ami ke ta pa tin un diálogo over e tópiko aki. Anto, nos lo huntu lo yega na un fórmula ku pa e momento aki ta un, laga bisa, un solushon. Yeah. This are you just but are you going to sit with them also and maybe the parties now as a minister of communication to resolve this instead it's of a- it it's going maybe bigger? It's a part of it, yes. Okay. Pero mi pregunta bo ta Yes? haya ku esei ta e responsabilidat di minister No, mi kontestá, mi pregunta over esaki di un parlamentario i mi a bisa ku ta konstitushonalmente e responsabilidat di kada minister kon nan ta handle ku nan PR e no ta mi responsabilidat. Ami no ta e, mi pone e minister ku ta enkargá ku persbeleid di gobièrnu. Ami no ta, ami ta minister di komunikashon, pero e un mediawet lo kai bou di minister di komunikashon, pero ami no ta minister ku ta bepaal e persbeleid di gobièrnu. Dus eigenlijk nos mester, ken nos mester invitá tambe akinan e ora, paso e ora mi tantu ku bruha. No, maar nos ta papia di media mediawet, esei ta kai bou minister di komunikashon, pa esei mi a aseptá invitashon aki, paso esei ta e tópiko ku nos lo a papia awe di e konsepto ku awor prepará, e minister ku ta enkargá, e minister di komunikashon. Dus mi ta ora minister. Dus ora eigenlijk den e situashon di e e tres ministernan aki, esaki ta eigenlijk ban bisa e communicatiebeleid di gobierno. Esey ta cay eigenlijk bou di un otro ministerio, si mi no ta hera, toch? Si, e ta cay eigenlijk, ja, ami zaken, toch, of niet? Mi tin, ja, Mi prome no ta sigur minister, di esey. Pero tambe manera cada minister. Dus e ta un tiki, mi ta bisa letterlijk un tiki bruhasi. Pero mi kier puntra BBC un algo, ki como ta wak e, dus esaki e tres ministernan anto cu un medio, como ta wak esey como media ja, expert? How do you see that? Is this like a I guess I'm gonna answer a little bit the same. That yeah, you have a public function, so if with that public function comes some responsibility towards the public and towards yeah, giving information as a government professional and not as a politician. So I think that is also what plays into each other here. So yeah. But is it something that we see as, is this? I mean, it's not only one; it's three now. Is this a, how do you say, yeah, un desaroyo? English, like I'm Development. Yeah, un development that you would like, that you see. Okay, is this something for, yeah? What does it mean? What does this mean for our democracy or for society? Does it has? It Can it could become be. I cannot look into the future, of No. course. I hope that, well, common sense basically will prevail. And I think this is something exactly what we need to talk about. What do we do in cases like this? I mean, and on both sides, I think you can argue pro and contra. So I don't want to be in one or the other corner because that is when we get the polarization in society. And I don't think that, especially as a media scholar, I don't want to contribute to that. But I want to actually throw something totally different in the mix that we Go ahead, barely because we talked are in about. the in the in, I yes. had a question on what you said previously, because you said you don't think we need to look at big countries to for the concept. We need to start a dialogue and see how we can perhaps see smaller islands. Do you think that we can look at what has previously been done and see in what way we could adjust that to here? Because when looking at the policy for example, the Netherlands, and I also looked at the policy for the BES-eilanden, which is kind of a copy paste. And I do see what you mean, because it's difficult to just take something that's based on a system that is for a far larger country to just place it in a small island setting. But I do see, for example, the Dutch policy. I was trying to adjust it to how could we implement it here, and I do see possibilities in it. So how do you think we could? I'm going to catch you on this course because I don't say that we do not have to look at other examples, even from bigger countries, but I would Not copy paste. Caution, yeah, to blindly adopt or just implement, try to implement it. And I think we're talking only about bigger, smaller countries, but I think we should definitely look into history and to how is the media landscape, for example, on Aruba formed, or Curacao for that matter. And there is some research done about that. And then you see that the development of democracy, the development of governance, I would say, not only government, is very yeah, particular on these small islands. So that is also something, for example, and there are loads of other variables that we should also into enter into the mix before we say, okay, we can use a policy from country X or a media council from another country. And that is what I meant. Yes, of course, we can look at it. We can discuss it and see what has its merits and what maybe doesn't fit that good. Yeah. So And I, but I, I'm sorry that I'm like on a rush. I have to close. You had something else you want to Education, address. education, education, Yes, education. thank And not you for only saying for that, not but only for the yes. profession, also for the broader public. I think, okay, I'm a lecturer at the university, of course, so I always, and I teach communication, so I always try to add some media to my students, and we had lively discussions this year. I think there's a lot of yeah, wins to gain even. So I really would urge education in the broader sense. Yes, and I have, yeah, maybe you can, you want to ask one No, I question? have another question from Okay, one of our. This is the last question, and then I'm going to ask the minister also for his last comments. And you E also. Pregunta aki ta di Melissa Gomez atrobe. Ah. Dus den ministerraad no ta of a bespreek e issue aki komo koleganan i duna otro konseho komo koalishon over di e boycott di e tres ministernan. Oh. Nos mester pensa ku over di e tópiko ei no ta wòrdu papiá erover den ministerraad komo koalishon, pasobra tòg e issue ta duna un mal impreshon di e koalishon. Oké, ja, e ora e pregunta, I guess, long, maar oké, e pregunta lo ta ora el a worden besproken den ministerraad. Mi tin un kontesta hopi laf pa duna, ku mi ta gusta hasi, pero lokual ta wòrdu bisá den ministerraad ta sekreto, mi no por papia erover. Ami si por kontestá un tiki si, pasobra dor ku mi ta bezig si pa wak si tin solushon meskos ku dialogue. Paso tur banda tin algo. Dus tin bespreking andando, pero pa awo e ta un tiki difísil ainda, paso ja, mi mes a papia ku minister Rocco Chong djamars último over esaki. Mi tambe a proponé pa please bai back den eseno. Anto wak kiko por hasi toch, paso esaki e no ta un bon tendensia ku nos ta bai, mi no ta papiando un bon tendensia, ban bisa komo negativo pa gobièrnu, pero tambe pa prensa, pasobra e ta un algo ku dado momento bo ta bai polarisá. Dus nos ta bezig si pa trese solushon, pero tambe e lo ta hopi great, bèrdat, si dado momento minister toch ta bin un sierto di maneho of un forma unda bo tin dus e, ban bisa, e konteksto, e kuadranan, anto en bes ku kada minister ta bisa algo, e ta bisa asina, e ta bisa asina, minister president ta bisa asina, ta awor, bo ta diferente den e parti kon nan ta anda ku prensa. Dus is zo, ja. Ja, bo mes no sa di dus mi ta komprondé. Pero tin algo na último ku bo kier Mi ke gradisí Si? boso pa e oportunidat, gradisí boso pa e invitashon. Mi ke trobe e diálogo aki kaba ta hopi importante i kontentu tambe ku e kontribushon di Bibi tambe. Thank you very much. New insights and kada un di boso dos tambe. Ja, trobe ami no ta un eksperto di media, mi no ta eksperto di materia aki whatsoever. Dus tin hopi pa pone pa siña i hopi pa skucha di diferente hende ku tin eksperensia kaba den e field. Dus mi ta kere p'esei mes mi ta kere atrobe e diálogo ta bai ta sumamente importante i ku tur hende por duna su kontribushon na esei. Dus danki, mi ta kere ku e parti ku ban pone den full diskushon aki mi ke ser ku ta ku nota personal ta ku mi ta wak ku hopi hendenan ku mi tabatin kombersashonnan ku nan one on one personal, anto mi ta wak tòg ku nos tin e tendensia pa bisa kosnan ku ta mas popular. Nos no ta durf hopi bia di bisa un kos ku pone ta impopular, anto mi ta kere tòg ku nos mester komo miembro di komunidat aki nos mester por papia di kosnan tambe menos plasentero, anto tin un bon discussion about it. Anto bo sa un well informed discussion kaminda ta papia di kontenido i atrobe si ami ta esun ku mañan ta esun ku mester na mester tuma un step back i bisa this will not go, mi ta promé pa hasi esei pasobra that's not e issue. Anto ora ku hendenan a trese esaki komo un manera pa silensiá media, mi ta esei hopi disappointing pasobra esei absolutely no ta e kaso i no ta ni legalmente posibel i spera ku awe mi por en todo kaso duna un tiki di mi banda over di esei, ku na ningun momento mi ta kere ku mester limitá e espasio ku prensa tin. Prensa tin su ròl sumamente importante den nos komunidat. Trobe gobièrnu tin obligashon pa duna informashon i prensa tin e obligashon pa ta krítiko ku informashon ke ta haña, so lokual nos no kier tampoko ta gara informashon i reprodusí informashon. Bo kier pa bo analisá informashon i bisa pueblo ku bo tin ku wak esaki di un forma diferente ke ta wòrdu tresí padilanti dor di gobièrnu. Esei ta tarea di prensa i ta tarea tambe di oposishon. P'esei meskos ku ami komo minister kier tin un bon relashon ku prensa, pasobra mi ta kere nan tin un tarea sumamente importante, mi kier tin un bon relashon tambe ku. Parlamento. So e preguntanan ku nan ta hasi ta esei ta nan trabou, anto ta nos obligashon pa kontestá nan debidamente. Dus p'esei mi ta kere e e kombersashonnan aki ta gewoon hopi importante. Mi ta kere tin hopi hende eyfo ku tin gana di tin e tipo di di kombersashonnan aki sin ku nos tin ku get personal, sin ku nos tin ku insultá hende, sin ku nos tin ku kontribuí na e polarisashon. Ta djis tin un un inhoudelijke discussie riba e tópiko. Anto uiteindelijk nos lo bai sali, bo pone, victorioso, pero e lo tuma su tempo y nos no sa kico e result ta. Pero si despues di esaki nos por tin, por ehempel, atrobe un foro manera bo sa tin na universidad unda nos por bolbe papia, hasta si ta riba e mesun topiconan, pero laga nos sigui papia erover y asina yega na un miho lugar down the line. Dus, masha danki. Ok, danki. Bibi? Well, I think the minister just said what I would like to add as well. The 2017 workshop, or the UNESCO Media Pressure Cooker it was called, at the university was not so much only a dialogue, but was also training, workshops, and the profession itself, but also with academics, with students. So it was a broad field that discussed basically media and that talked about media, and we saw that that was a really nice format of doing this thing. You learned something, simple things like how to film with your smartphone, for example, that you shouldn't do it like this, but like that. Depends now, eh? If you have a Facebook story, true, so true. it's also Technology like you that, yeah, progressed. You're absolutely right. But it was, yeah, it was a, how do you say, a friendly atmosphere, I think, and that was an open and transparent. That is what I took away from it, and I think there was a lot of understanding on both sides, from both academics, students even, and also journalists, and among themselves. Sharina was there. So Yeah, I you know. I should know remember there better. were some also some fierce discussions because we also had some yeah, owners company, your former. So that was very interesting, and that was actually a learning experience, I think, for the owners also, because they don't, yeah, of course they have a certain targets to sell, and then that's always on, how do you say that? Just lost the word, but it's spanningsveld. But you, so in a media, for people who don't know, in the media, you also have that. You have the owner who wants to sell and the advertisements, and then you have, of course, like the editorial staff who wants to work in an independent and should be also without the commercial influence. So we have that That too. Is also something that it's a challenge. Yeah, your final word. Ja, eigenlijk mi ta hopi contento cu nos tin e e episode aki, paso mi ta heel hopi enlightened. E unico cos cu, ja, un pregunta toch wel. Mi kier, mi kier. How do we go from here? I'm gonna do this. What is, it's not working. No, I'm gonna. Sagi, this is very sad for me. Okay, one last, but make it quick, quick. Where do we go from here? Paso awor akinan e bedoeling ta pa nos bay den dialoog cu minister ta wak esaki pa nos por bay na e next step. Manera mi a menciona anteriormente, desde cu mi bira minister, e presion primordial ta riba economia, ainda ta. Pero esaki ta un topico cu tin cu pone riba nos to-do list y dentro di poco nos lo bay pone cuminsa traha riba, mi kier den cuadro aki toch un forum di dialogo pa nos gewoon bin hunto, anto pa tur hende intercambia di idea. Anto nos papia di dentro di poco, nos papia di 3 luna, 6 luna. Mi kier di 3 pa 6 luna, mi kier un bon time frame, si. Overtime. Yes. Overtime, overtime, Melissa. Now it's you Okay, can I'm you can done. talk later. I'm We done. can always invite him back. We can if you would like to. Sure. I think we Time even went we so touched fast. only, yeah, we touched only because there's so Yeah, much there was more, I so think. we But could have talked about. Thank you so much, Minister. Thank Thank you. you, Thank you, Bibi, Bibi. also. Thank you. Yes, Thank you, Minister. Melissa. For next week, otro siman, diadomingo, trobe 8 or. Anto e ora nos tin Sin Naturalesa, no tin bida. Ja, mi ta kier esey ta un inkopper, pero toch e ta leuk. Dus het is toch een beetje spannend. Nos ta bay cu Sietske van der Wal y Tian Nunes. Yes, and it's a little bit one-sided because, of course, they like nature. Of But course. still, we would like But to. who doesn't? Yeah. Yeah, but we will bring some No, saus nos ta den bai- dje, nos yes, ta bai nos ta hasi bai nos wak. pregunta, to, nan tambe nan mester contesta. Pero e ta bai ta hopi great. E ora Leo Henriquez ta back Back, tambe. yes. E ta sigur e ta esun mas critico di nos tur, dus bo sa scapa. Esun cu tin, ja, tin pregunta riba e topico aki, semper por email nos cachosperto@gmail.com. Masha danki te otro siman. Okay, bye. Bye bye.